Eden Paradise gama. Oho. Ɔɖe ŋɔ pete le xɔ me le ma. Amewo xɔ se ɖe nu ɖe. Eh. Oh, this one. Oh. This is how bridge here. Bridge bridge ito. Wow. Look at the bridge. Esie ne ko le vava mɔ. Why? For speeder. Bridge yanke. So. Eh, akola. Ele wa dogo le bridge yanti because wole pressure wole pressure dan le esie dzi bridge dzi. See the first grind. See the first egɔme. Ekia. Oh, na ene bu vɔ ŋge wa. Ne ma ŋɔ le gama. Gani gayo. Ha? Papu piki ya bola puine. Oliver. Etsi ku gbɔ ya. Ese me dio con la fusiera. Wale wede la kai toko bi etsi kufa. O wapuna nuka o. Gbene efe do ko fe do ku ne bi lo. Ka. Efe ke. Eh. This is ndị efe nɔnɔmie nke emie gale dzi yim de nke mimɔdzi si kɔ kple tɔ pete. Mie le dzi yim de nke. Mi eŋuwo meyɔ motoki ɖe be ne va convey amewo. At the same time hã mɔʋui fifia mi hɛn ne mɔʋui le gbɔsɔsɔ me yi ke ata trɔ amewo tso le gi ekɔ yi ɖe agbetikpokpoa dzi. Situation me mi ge le afi la nke ta ame ɖe ku nana awɔ forward up ɖo la to kuku ɖeɖe me. Awa voa. Eh, travail. Sandra, ese ọba ọba. Vakpankoche. We lost lives and properties. This is Mepe. Our situation here and it's still going on. It's still critical. We need people to come on board and stand for us. You can see. Oh. We don't have any assurance of being in this town. The only thing we need to do now is to run out of this flooded town because as you can see, all the water is flowing with much pressure into the Mepe township. We are going under very critical condition in which water is taking over.